Om tarekat kok membahas dewa. Nah, memangnya tarekat itu hanya untuk manusia saja. Dewa juga ada tarekatnya gitu ya Pak. Iya. Nah, karena apa? Tarekat itu jalan. Lah dewa itu juga mempunyai jalan untuk menuju Tuhan, menuju Yang Maha Kuasa. Jadi dewa pun juga bertarekat karena untuk berjalan menuju Yang Maha Kuasa itu tadi yang namanya apa? Tarekatul dewa. Sagung dumati rahayu. Salam bahagia untuk kita semua. Pada kesempatan malam hari ini kita akan ngaji bareng bersama Yang Toko. Monggo Yang, waktu dan tempat saya persilahkan. Ya kabeh pisan ngaturake panuwun kalawan Gustine ya. Karena ing kesempatan wengi iki iso makumpul anggone cara-carane ngasah jiwa ngono ya. Nggih. Karena apa? Anggone awak dhewe ngasah jiwa kuwi didasari awet saka meneng dhisik ngono ya. Nggih. Wong yen meneng kuwi tandane lagi berpikir ngono ya. Nggih. Lah nek wong lagi muni berarti wis berarti ngono ya. Dadi menenge wong alim kuwi menenge wong sing lagi dikir karo pangerane. Ngono ya. Beda karo menenge sing ora dikir ngono ya. Nek menenge wong ora dikir berarti ya mikir utang ngono ya lah. Ngalamun, bingung, atene resah, gundah-gulana ngono kaya. Kakak masalah ngono ya. Lah ngono dah. Terjemahke sedikit Pak ya. Pada kesempatan hari ini yang memberikan pencerahan masalah diam, yaitu orang diam itu sedang berpikir. Kalau sudah berbicara itu berarti sudah berzikir. Tapi diam di sini berbeda antara diamnya orang alim dan diamnya orang yang biasa gitu ya. Kalau diamnya orang yang alim itu sudah berzikir ya. Tapi kalau diamnya orang yang biasa, orang umum biasanya memikirkan suatu masalah dalam hidupnya ya. Nah gitu ya. Ya. Iki pertanyaanmu banget biasane ngono ya. Nggih. Anggone cara-carane menenge wong kang dikir. Kuwi menenge sing dipikirke kira-kira apa diobangke ya. Ayo, Kang Haji. Bebas jawab ya. Yo, jawab sae-sae. Menenge wong sing berzikir ki sing kaya ngapa? Nah, menurut kula yang menenge tiyang yang berzikir niku menepi rasa yang. Ngoten ya. Baju teh ampung. Sami yang. Baju teh. Ya mboten mikir napa-napa niku. Baju teh. Eling kalih Gusti Pangerane. Baju teh. Ya menenge nang emot kalih dengan muka hati sinau so mikir napa nika sing penting baten nggih tauhid niku. Baju teh. Nggih meneng dalam artian pikir niku nggih merasakan wontenipun Gusti Allah. Dados menenge niku meneng tapi rasane sing mlampah Pak. Dengan rasanya. Ya. Nggih, menenge wong sing berzikir itu nggih sadar Allah, eling dumateng Allah, jadi rasanya itu yang main yang Jawabane apik-apik ngono ya. Dawa-dawa ngono ya. Ngono ya. Terjemahkan semua ya. Aku tak nambahi. Oh ya. Lah ini yang bertanya bagaimana apa itu kalau diam dikatakan berzikir itu apa, bagaimana gitu. Tadi ada yang menjawab
eling dengan Yang Maha Kuasa, dengan Allah. Ada yang menjawab wah napa kata rasanya saja yang main bahwa kita itu semua bersumber bertauhid kepada Allah. Ada yang menjawab sadar Allah, eling dumateng Allah, ngoten ya. Jawabane ya wis bener kabeh kene ya. Kajaba yen silamu takok aku mesti jawabane singkat, padat, jelas dan percaya. Coba takok aku. Ya kok. Ayo kok. Aduh, kula pandai ngapon. Coba bayar takok. Maya ganti dan aku wis Sing apa yang Ya, coba aku kepiye ngono ya ta. ya bebas lah menenge kalau diamnya orang yang berpikir itu bagaimana yang? Ngono. Ya kan jape ya gampang. Nggih. Ya sing dipikirke Gusti Allah tok wae ngono ya. Singkat ta. Oh, ngaten. Lalu wis cendak ta. Nggih. Dadi menengku lagi mikirke Gusti Allah kula ngono ta. Oh, nggih. Kuwi jawaban singkat, padat, jelas, terpercaya. Oh. Karena jawaban kula ya. Lah iya, apa ada ngono ya. Nggih, eling. Ya berarti ketularan singkat, padat, jelas, terpercaya ngono ya. Dadi kuwi fadilahe. Makane wong sing meneng kuwi mau karana ora ana sing diangen-angen kacapa sing kuwasa. Ibarate carane ora ana cara. Terus carane nek disebutake wis cara-carane wiji ngono ya bahasane gampang ya. Ngono ya. Terus makan ya. Ya lapor. Jadi menurut yang tadi diamnya orang yang berpikir itu hanya memikirkan Allah gitu ya. Ya. Nah, di sini yang menjabarkan bahwa diamnya orang yang berpikir itu yaitu tadi hanya memikirkan Yang Maha Kuasa, tidak memikirkan yang lain gitu ya. Iya. Ini bahas babakan ajaran kuno ya. Tadi yang ajaran kuno biyen zamane para dewa-dewa ning Jawata ya. Ana dewa telu sing mengko babakan langit lan bumi. Sing pertama kuwi Dewa Brahma. Sing loro kuwi Dewa Wisnu, sing kaping telu kuwi Dewa Siwa. Kuwi pelopor dewa Trimurti sing ngrajani para dewa-dewa ning Jawata ngono ya. Lah, tugase Brahma ki apa? Diubengke moya. Ayo ora kok. Diterjemahke dhisik. Oh, saya terjemahin. Ya. Ya. Lah ini kembali kepada ajaran kuno dahulu, di mana dahulu itu ada 3 dewa yang bisa membawai dalam membantu Yang Maha Kuasa, itu membawai langit dan bumi. 3 dewa itu adalah Dewa Brahma, yang kedua Dewa Wisnu, yang ketiga Dewa Siwa. Nah, yang bertanya apa tugasnya Dewa Brahma? Kok kere jape ya? Gampang pilihane sik ora. Oh iya, yo si mana? Dereng ngertos Pak Dik. Batu teh. Dereng ngertos Dik. Batu teh. Tentang kelangitan nih Mas. Batu teh. Dereng bakal mati. Saiki kali iki batu teh bengong. Sinten kok? Dewa Brahma. Saksian. Saktian. Ya. Ngene kelas koprak tenan. Lah ada iki lagi koplang. Nek kok lurus kabeh jawabane. Ora guyu lho. Anak senine. Raka. Niku duwane kebijaksanaan, Pak Dik. Liya apa-apa ya bebas lho. Maya disembelake.
Dewa Brahma itu tugasnya untuk mencipta yang napa sing ngajeng dicipta itu tugasnya Dewa Brahma karena sudah nyawiji dengan yang maha kuasa. Siapa lemah paling benar makanya ya wis tak ulang. Makanya sing tak takoki sing durung diulang ngono ya. Nggih. Yen aku teko kalau sing tak ulang ya padha karo konangan lah. Nggih. Dadi tugase Dewa Brahma kuwi nyipta. Karena DKI risalah saka sing kuwasa ditadakake sang pencipta ning makili tugase sing maha kuwasa ngono ya. Nek sejatine ya Gusti kang murbeng dimati mau kasipatane diturunake marang Brahma. Terjemahke ya. Tugasnya Dewa Brahma itu adalah mencipta karena Dewa Brahma itu membawa risalah dari Yang Maha Kuasa untuk mencipta. Lah sebenarnya yang mencipta itu juga Allah Yang Maha Kuasa. Hakikatnya seperti itu yang tapi Dewa Brahma kesifatan daripada sifat Allah Yang Maha Kuasa yang Maha Mencipta gitu ya. Iya. Makanya sing jenenge Dewa Brahma ki akeh apa menenge. Ngono ta? Nggih. Yen jedel paling kok meneng karo kawa kita. Ngono ya. Nggih. Barang wing kok ngilang ngono kaya. Nggih. Dadi menenge Dewa Brahma kuwi sejatine menenge berpikir apa sing arep diciptakake lah ngono ta. Terjemahke ya. Jadi Dewa Brahma itu makanya Dewa Brahma itu banyak diamnya, kadang nongol itu kelihatan hanya diam dengan membawa kitab, kadang hilang lagi. Nah, diamnya Dewa Brahma itu memikirkan apa yang akan diciptanya nanti gitu ya. Iya, makanya nalikane biyen Dewa Siwa kuwi temeka kanthi nabuh kendange. Dewa Brahma ra krungu karena tenggelam anggone semedine. Ndadekake Dewa Siwa kuwi nesu neraka saengga Brahma arep dihukum, arep ditukel sirahe ngono ya. Nggih. Ananging kuwi dielingake dening Dewa Wisnu sejatine Dewa Brahma kuwi lagi semedi lah ngono ta. Nggih. Ditambah karo dibantu Dewi Parwati anggone ngelingake Siwa ngono ya. Nggih. Saengga Siwa kuwi dadi ora sida mereka padahal Siwa kuwi wis arep ngutuk Dewa Brahma ngono ya. Nggih. Arep pateni ngono ya. Nggih. Arep dipateni kok ora mentala akhire cukup banyu suci atinge ngutuk sing jenenge Dewa Brahma ngono ya. Nggih. Leng karena wis penjelasane mau terang padang akhire dimaafke lah ngono ta. Nggih. Ngono salah ya. Nggih. Lah sing penoro sing jenenge Dewa Wisnu kuwi tugase apa? Duwane kesempatan apa saka sing kuwasa dikilir maya. Diartos kene. Nggih. Lah pada suatu saat Dewa Siwa menabuh gendangnya ya yang tapi Dewa Brahma tidak mendengarkan suara gendang Dewa Siwa itu tadi karena mengapa tidak mendengar karena Dewa Brahma itu tenggelam dalam semedinya. Nah karena Dewa Brahma tidak mendengar Dewa Siwa murka marah akan membunuh Dewa Brahma. Tapi Dewa Wisnu itu menasihatinya yang dibantu oleh Dewi Parwati. Dewa Siwa mengambil air untuk mengutuk Dewa Brahma karena sudah dapat nasihat dari Dewa Wisnu dan Dewi Parwati, maka Dewa Siwa memaafkan Dewa Brahma. Iya, karena biasanya nek temekane Dewa Siwa iku kabeh tunduk hormat ya. Lah iki kok Brahma menang ae lah ngono ta. Lanjut Maya. Karena dengan adanya datangnya Dewa Siwa itu semua tunduk dan hormat, tapi kok ini ada Dewa Brahma tidak seperti itu gitu ya. Nah,
Yang kedua yang menyampaikan dewa yang kedua adalah Dewa Wisnu. Nah itu apa tugasnya? Urut dari Kang Eksi, monggo dijawab. Dereng ngertos Pak Dewi. Ya, Pak Teh. Kesifatannya kerjakan Pak. Pak Teh. Menawi boten salah semacam penghakiman Pak D. Bener napa salah ngoten. Pak Teh. Dereng ngertos. Pak Teh boleh. Ya, wis niku nggih anu iku nggih. Ngomong para Dewa. umat Memang para umat ya. Pak Teh. nggih. Dewa Wisnu niku tugasnya memelihara sing sedaya sing pun tercipta niku. Ya. Tugasnya Memelihara. benar ya. Nggih. Kadang iki wis kejabrak ya wis sampurang ya. Nggih. Nanti tugasnya Dewa Wisnu kuwi tugasnya pemelihara. Pemelihara maksudnya ngerawat ngono ya. Ngerawat makhluk sing ana moyo padha iki ra ngono ta. Nggih. Kalau tugasnya jaga kesifatane kuwi ya wicaksana ngono ya. Dadi iki mbuh apa wae kuwi dijaga ngono ya. Kalau ana welas asih ngono ya. Ayo. Lagi bacotnya diterjemahke sik. Nggih. Tugasnya Dewa Wisnu itu adalah memelihara ataupun merawat semua makhluk yang ada di alam semesta ini. Karena tugasnya merawat atau memelihara, maka Dewa Wisnu itu kesifatan kebijaksanaan untuk memelihara dan merawat semua makhluk yang ada di alam semesta ini ya. Dengan kebijaksanaan dan welas asih atau kasih sayang pada Dewa Wisnu itu tadi, sehingga Dewa Wisnu bisa menjalani tugasnya untuk memelihara atau merawat makhluk di alam semesta ini yang. Iya. Bacute tugas dan kesifatane Dewa Siwa. Ayo diroling ya. Yo Kang Esi, tugasnya Dewa Siwa apa? Dereng ngertos nih Pak Dewi. Ini pedok tenan wis. Bacute. Dereng ngertos tadi. Bacute. Dereng tos. Bacute. Dereng ngertos. Bacute. Ya, sinten yo? Siwa. Siwa ini mengarahkan kepada kealaman gitu. Apa mengalahkan pada kealahan. Zaman apik bener. Dewa Siwa itu tugasnya mengarahkan kepada kealahan. Ayo. Aku tuh geleng. Men kok lama deh? Ya, badan ke. Ya. Nggih. Tugasnya Dewa Siwa niku dewa perusak, dewa pelebur ade. Sampun ya, mulai kebagian ya. Nggih. Kesimpulannya rek jabane bangong ya. Dewa kok tugasnya mengalahkan pada yang diarahkan. Yang diarah ya apa? Pokoknya sejarah perawan-perawan ya. Tidak apa-apa ya. Sampun loh. Kalau ada kesifatannya Dewa Siwa kaya mau dadi dewa pelebur, dadi anggone nekakake sing jenenge pranatan tatanan kuwi cara-carane barang yang wis lawas ora kanggo gawe kuwi dilebur dirusak diganti anyar. Carane peremajaan lho ya. Didaur ulang, Pak. Ulang lho ya. Terus pakai ya. Lah ini tugasnya Dewa Siwa adalah melebur. Maksudnya bagaimana? Jadi kalau ada barang-barang ataupun makhluk alam semesta ini yang sudah lama, sudah tua, ataupun yang paling penting sudah tidak bermanfaat, ya dilebur, diganti dengan yang baru yang bisa bermanfaat gitu ya. Ati kenapa? Sok ana wong takon. Kita nek kata bahas dewa kan ya. Lah bangsane
tarekat kudu kanggone menungso ngono ya. Nggih. Dewa ya tarekat ngono ya. Nggih. Ana tarekat dalan ngono ya. Nggih. Wong dewa ki ya dalanake perintah sing kuwasa, kasipatane sing kuwasa, berarti yo nganggo dalane sing kuwasa. Berarti kuwi ya tarekat jenenge ya. Nggih. Jenenge Tarekatul Dewa ngono ya. Ya. Ngono ya, terjemahkan Pak ya. Nggih. Lah ini ada yang mungkin bertanya, Om tarekat kok membahas dewa. Nah, memangnya tarekat itu hanya untuk manusia saja. Dewa juga ada tarekatnya gitu ya, Pak. Iya. Nah, karena apa? Tarekat itu jalan. Lah dewa itu juga mempunyai jalan untuk menuju Tuhan, menuju Yang Maha Kuasa. Jadi dewa pun juga bertarekat karena untuk berjalan menuju Yang Maha Kuasa itu tadi yang namanya apa? Tarekatul Dewa. Tadi ya. Nggih. Karena kabeh makhluk alam semesta sing diciptakake Sang Hyang sing Maha Kuwasa iki mau pancen kabeh dikai dalan kanggone nyebar luasake ajarane supaya iso ditampa kanggone umat-umat sing ngrungokake lah ngono ta. Nggih. Dadi Gusti Kang Maha Murbeng Dumadi kuwi nyiptakake sang pencerah, ya nyiptakake sing dicerahi lah ngono ta. Dadi dene keseimbangan yen kabeh donya diseni sang pencerah, larep nyerahi apa lah ngono ta. Makane digawe seimbang terjemahkan ya. Jadi orang-orang zaman dulu ataupun dewa pun diberi jalan untuk menyampaikan ajaran-ajarannya kepada umat yang menerimanya. Maka Yang Maha Kuasa itu menciptakan sang pencerah, juga menciptakan orang yang diberi pencerahan itu untuk keseimbangan alam gitu ya. Iya, makanya disebut para dewa-dewa ning Jawata. Dewa kuwi sing kesifatan, sifate sing kuwasa. Ya sifate Allah kuwi mau ngono ya. Karena sifate ya kuwi sing nyiptakake, sing melihara, sing lebar lah ngono ta. Terjemahkan ya. Makanya dewa-dewa ning Jawata itu adalah dewa-dewa yang kesifatan yang mempunyai sifat dari Yang Maha Kuasa. Makanya ada dewa yang mempunyai sifat mencipta, ada dewa yang mempunyai sifat memelihara, ada dewa yang mempunyai sifat melebur. Itu semua kesifatan dari Allah Yang Maha Kuasa gitu. Ya. Dadi nek wis kebuka kesadarane iki sing tenanan anggone ngolah rasane, ngolah ciptane, ngolah karsane supaya sliramu kabeh sok duwe karya-karya sing budi luhur anggonake njejekake risalahe dadi makhluke Gusti lah ngono ta. Semake. Jadi kalau kita itu sudah terbuka kebenaran seperti ini, maka kita ya harus bersungguh-sungguh dalam mengolah cipta kita, mengolah rasa kita, mengolah karsa kita, sehingga kita itu nanti bisa menjadi manusia yang karya. Enggak duwe karya. Yang mempunyai karya yang baik-baik, gitu ya. Ya. Tadi dhewe iki sinaune komplit ngono ya. Iya. Tadi cara-carane sinau ki sumbere akeh sing dienggo ngono ya. Soalnya apa? Zaman saiki iki akeh sinau ki gara-gara panastisme kanggo ajaran sing dipercaya karena saiki diatur agama ya sing dipelajari kur agamane sing dienggo lah ngono ta. Kamangka agama kuwi tinggi peranatan supaya ora rusak umat lah ngono ta. Ananging yen belajar agama kok isih nganggo cara-carane singgung-singgungan, sing nganggo elek-elekan, kuwi berarti ora iso njalake syariat agama ngono ya. Ya ta? Ya pancen bener. Agama kuwi dipercaya dipanatik kanggone kuwi sing paling bener, kuwi wajib. Ning yen ditepake kanggo kawulaning menungsa sing sifate umum,
mestine kepahamane yang pangerane kuwi duwe cara dhewe-dhewe ngono ya. Terjemahke Pak ya. Nah, kita di sini belajarnya itu banyak sekali sumbernya yang jadi tidak menimbulkan kefanatisme, fanatik tidak benar seperti itu. Jadi kalau orang yang timbul fanatik itu karena sekarang itu ada agama, makanya banyak orang yang fanatik terhadap norma-norma atau aturan agama, padahal agama itu sendiri hanya untuk mengatur agar supaya manusia itu tidak rusak, gitu yang. Nah, kalau kita hanya fanatik seperti itu, berarti kita itu nanti karena kita sebagai manusia itu nanti jalan menuju Tuhan atau menuju yang Maha Kuasa itu nanti kan ada jalannya sendiri-sendiri. Jadi tidak boleh untuk berfanatik pada satu ajaran agama saja. Iya, karena apa? Zaman saya kira masih mabuk agama, sehingga yang wis mabuk agama kayak mau nganggep agama kuwi paling bener, paling apik ya. Ada? Nah, kamu wong sing apik lan bener apa ora kuwi gumantung individune menungsane ning dudu agamane lah ngono ta. Ya kabeh kuwi duwe pakem dhewe-dhewe. Ana meneh sing ngomongke, oh ora ono critane agama ki kabeh apik kan ya ngono ta. Lek tembungane menungsa, kamu agama ki aturan gawe pranatan supaya apik. Ya ta? Nek kok bareng sinau agama kok malah dadi gontok-gontokan lah ngono ta. Makane besok ajaran Adiluhung ki bakal jumedhel meneh. Lan besok bakal ana peleburan sing kira-kira belajar agama ning ketaatane ora karo ketuhanan, ning sandarane karo agama sing dicekel kowe mau, ning lali karo kesifatane pangeran. Besok bakal ada pengadilan besar-besaran ngono ta. Terangke Pak ya. Jadi sekarang ini banyak orang yang mabuk dengan agama karena merasa sudah beragama, merasa sudah paling benar dan paling baik. Padahal hal seperti itu tidaklah pas ataupun tidak benar. Karena apa? Karena kalau kita itu hanya berdogma dengan agama itu saja, itu nanti bisa merusak tatanan yang. Karena apa? Agama itu ada untuk sebagai peranatan, sebagai aturan agar supaya manusia itu bisa berbuat baik, tidak rusak gitu yang. Lah tadi besok agama sing lurus kuwi agama sing junjung budi pekerti, sing duweni welas asih marang sak titahe padha-padha. Ya ta? Ya welas asih karo sesamane manungsa, sesamane makhluk alam semesta sak kabehane lah ngono ta. Sebagai Pak ya. Sambung sing wauden nggih. Ya. Nah, kalau orang yang beragama kalau tidak berbudi pekerti atau tidak mentauhidkan yang Maha Kuasa, ya itu nanti tunggu saja pengadilan besar-besaran akan terjadi yang. Dan orang yang beragama itu rata-rata itu ditujukan kepada budi pekertinya terhadap sesamanya, sesama makhluk ciptaan yang Maha Kuasa. Itu harus berbudi pekerti dan welas asih kepadanya gitu ya. Iya. Kenapa kok zaman saiki iki isih akeh bebendu, isih akeh bencana ning ngendi-endi. Jono banjir, isih ana longsor, kuwi dikarenake apa? Dijawabmu apa ya? Yo, kenapa sekarang itu kok banyak terjadi bencana, banjir, longsor dan lain sebagainya itu karena apa? Ayo Kang Esi. Ya menurut kula ngeten lho. Niku nggih karena ulahnya manusia itu sendiri loh, Mas. Yang jelas tentang melenceng dari perintah dan larangannya.
Gusti Allah. Baju teh. Melenceng dari tauhid, Pak. Baju teh. Melenceng saking aturan. Baju teh. Keserakahan manusia. Ya, baju teh. Bumi nubean dandan Pak. Baju teh. Wah, dijawab kabeh. Ya dijawab saya ya. Terus kenapa banyak bencana yang diterima oleh manusia ya karena kesalahan manusia itu sendiri. Para manusia itu diciptakan oleh Allah untuk melestarikan alam semesta, ternyata tidak bisa ya alam semesta dandan-dandan dengan sendirinya. Sebenarnya ya. Banyaknya bencana seperti banjir, tanah longsor dan lain sebagainya itu pertanda Allah yang Maha Kuasa memberikan peringatan kepada manusia yang sudah rusak, yang sudah keluar jalur dari ajaran, dari aturan-aturan yang sudah yang Maha Kuasa berikan gitu yang intinya sebagai peringatan biar manusia sadar gitu ya. Karena apa? Karena makna saka menenge mau. Nek wong menang mesti duweni berpikir ya. Wis ndadekake lesane muja-muji, terus carane baktine ngagauke asmane sing kuwasa ya. Ning jaman saiki iki menange ya kowe mau, marakane menange mikir babakan secara masalah dariah ya. Mikir babakan susah seneng, babakan sugih melarat, babakan utang ngono ya. Akhire sing kuwasa ngilangake lah ngono ta. Kacapa yen besok ke wangi wis dilebone kerohanian, cara pikir mindset diganti sing dipikir sing jangan-angan sing dirasa ning Gusti Allah. Kabeh engko bakal leh pitulungane Gusti Allah, ya ta? Karena saiki sithik wong sing mikirake babakan pangeran, akeh sing padha mikirake babakan liya-liya ki mau ya. Awal saka pangeran ya. Jemake ya. Lah orang diamnya yang benar itu adalah orang yang hanya memikirkan Allah, hanya puja-puji dengan Allah yang Maha Kuasa. Tapi kalau orang-orang zaman sekarang itu kebanyakan diamnya itu hanya memikirkan masalah-masalah zahiriah, masalah susah senang, masalah utang piutang dan lain sebagainya. Makanya Allah memberikan peringatan kepada manusia tadi biar sadar akan keberadaan yang Maha Kuasa itu tadi, akan supaya selalu memikirkan Allah yang Maha Kuasa tadi ya. Ngono kok ya. Ate ke jangan singkat ning padat jelas terpercaya. Ngono ya. Nggih. Ewa dene ora percaya terus nang ya. Ngono ya. Nggih. Ana iki rejalak kopi saiki wis keleleng obeng donya ya. Nggih. Nah dene mangkone ana salah satu pemukiman sing lali karo sing kuwasa, akeh anggone mikir donya mesti kesambut alam ngono ya. Nggih. Saiki saka pinggiran sok iso tekan tengah lah ngono ta. Nggih. Kira-kira secara mindset, secara ilmuwan kuwi biasa langsung abang manggone ning pinggir segara. Ada sing pinggir gunung ngono ya. Nek manggone tengah kota ya ora mungkin kelongso. Lah ngono ta. Kuwi kale menungso ta. Ning beda karo sing kuwasa. Suatu saat kok iso terjadi sing jenenge longsor ning tengah kota ngono ya. Ngono lah. Ngerti ablak kendunge ables kelongsoran aspal cor-coran ngono ya. Ayo ngono ta. Terjemahke ya. Lah. Jadi sing awal napa, Pak? Ya sak ketangkepanmu, babakan mindset kuwi mau. Pemikiran manusia. Oh, jadi nanti lihat saja kalau ada suatu pemukiman atau suatu daerah yang hanya memikirkan dunia keduniawian saja, tidak memikirkan akan yang Maha Kuasa, itu nanti akan kesaput alam, terkena bencana-bencana, entah longsor, banjir dan lain sebagainya. Tapi secara ilmuwan banyak yang menyanggah.
longsor ya wajar-wajar saja yang daerah pegunungan, banjir ya wajar-wajar saja yang dekat laut, dekat sungai. Nah, tapi suatu saat nanti akan terjadi di tengah kota, nanti akan terjadi longsor. Lah nanti mobil, gedung-gedung ambles itu tertimbun oleh bangunan-bangunan gedung yang tinggi gitu ya. Iki ora meten-meteni ngono ya. Iki cerita ngono ya. Jenenge dhewe cerita ya saka kekuatane sing kuwasa. Dadi modene critane iki mau bener apa ora ya manut sing kuwasa. Ning intine dhewe ora nerawang ngono ya. Nggih. Terus mbake ya. Ini bukan untuk menakut-nakuti, tapi ini cerita. Lah ini yang bercerita ini juga dari kekuatan yang Maha Kuasa. Entah itu nanti cerita yang ini nanti benar atau tidak, itu ya tergantung yang Maha Kuasa ya. Iya. Nah itu monggo silakan, mau percaya atau tidak silakan. Iya, iki maknane nditake kuasane sing kuwasa ngono ya. Sing kuwasa ki lak Maha Isa lah ngono ta. Ora ana sing mustahil kan nggone Gusti lah ngono ta. Nggih. Durung karuan kok omah cerak gunung terus kelongsoran. Omah ning pinggir kali, pinggir segara terus banjir. Urung karuan nek Gusti Allah kowe ora ngersakake lah ngono ta. Terus mbake ya. Nah ini ceritanya ini bercerita kuasanya Allah yang Maha Kuasa. Belum tentu rumah yang dekat gunung itu terjadi longsoran. Belum tentu rumah yang dekat sungai atau dekat laut itu nanti kebanjiran. Kalau tidak kehendak yang Maha Kuasa gitu ya. Iya. Kenapa kok zaman saiki sing sering-sering kena bencana malah wong pinggiran, malah kadang sing wong ekonomi pas-pasan, urip rekoso malah kena bencana. Kuwi dikerakne apa? Diobang ke pertanyaane ya. Kenapa sekarang ini kok yang sering terjadi bencana adalah orang-orang yang pinggiran, orang-orang yang hidupnya pas-pasan itu kenapa? Monggo Kang Esi dijawab. Karena pertama itu untuk menunjukkan kebesaran Allah atau peringatan yang masih masuk akal manusia. Ya. Yang kedua, ya memang menguji yang terkena bencana itu tentang kesabarannya, tentang ketauhidannya. Ya. Malah. Iya. Kan kowe ditangkap secara ilmiah, kowe ya masuk ya. Tapi nek ditangkap secara rasa, pasti Allah kan adil ya. Ayo baca teh. Sami ngoten niku, Pak. Baca teh. Mungkin manusianya lupa sama tauhid. Dan niku. Ya, baca teh. Terus. Pun terwakili niku wau. Baca teh. Panjen Allah menghendaki ngoten meka. Baca teh. Pinter tenan lah bingung ki jan. Baca teh. Nggih. Niki nek secara nggih ya. Jadi mungkin karena orang pinggiran itu biasanya kaum miskin atau kaum duafa, kados ngendikane Sayyidina Ali niku bahwa kefakiran itu mungkin mendekati kekufuran ngoten niku. Jadi mergo miskin terus dia lali dhateng Gusti Allah. Kekufuran ngoten. Jadi dia menerima cobaan seperti itu. Sebenarnya ya. Nah, kenapa kok bencana itu terjadi pada orang pinggiran dan orang-orang yang pas-pasan bahkan miskin gitu ya? Karena kebanyakan orang yang hidupnya pas-pasan, orang miskin itu lawang namanya aja miskin. Mau makan aja susah. Pasti kebanyakan orang-orang seperti itu hanya memikirkan dunia dan lupa memikirkan yang Maha Kuasa ya. Cara kasare ngono ya. Nek iki ora kok dhewe wis apa jenenge prasangka ngono ya. Dadi iki tak sempurnakne, kok sing krungu ben ora protes ngono ya. Dadi kenapa kok malah pinggiran wong sing duwe
Lah karono yen sing kelongsoran kebanjiran kon-kone wong sugih, lah engko sing bantu sapa ngono ya. Lah ngono dah. Nggih. Pokoke jawabane yang mau singkat padat jelas terpercaya. Wah iya. Ayo ngono dah. Nggih. Lah ngono sing sugih-sugih sing dibanjine dhisik dilaksane dhisik sing nggae bantuane sapa lah ngono dah. Nggih. Kuwi lah keadilan sing kuwasa dah. Nggih. Ah ngono kuwi ya. Nggih. Dadi engko sing mone ning pinggiran omahe kelot banyu sesuk iso digawekne omah ning tengah kutha ngono ya. Ya dah. Contone ngono kuwi ya dah. Kuwi lah kon simbole silang ngono ta. Ning intine karana kuwi tinggi percontohan. Yen menungsa kuwi sejatine anggone fakir. Kuwi nglalekake samembarange, rasa syukure padha ilang, ngono ya. Dadi wong sing diuji miskin ki prasangkane miskin sak kabehane ngono lah ya dah. Ya miskin iman, miskin ilmu ya dah. Miskin syukur ngono ya. Lah nek sing wong sugih-sugih kuwi biasane karena uripe kepenak, ora akeh pikiran, apa-apa kesempatan, ya sregep angen ibadah ngono ta. Ngono kala ya. Ning ya ora kabeh kaya mangkono lah. Lah ya kada dah. Lah sesuk kuwi bakale ana perputaran roda kaya ning dhuwur sak ning ngisor mupeng ya. Cuk kentenan sing sugih-sugih dikei bendu supaya iso ngerti marang sing ning ngisor-ngisor mau ngono ya. Ya dah. Dadi sama rata lah ngono ta. Kuwi keadilane pangeran kanthi nunggu roda sing berputar lah ngono ta. Besok ki sarang-sarang panggonan nggone para sugih-sugih kuwi sing dalane ora bener, sing hasil sugih kayane saka hasil korupsi ya lah. Lah sesuk bakal teradopsi ngono ya. Ya lah. Maksudnya teradopsi ki ya kena babakan bencana-bencana alam kuwi mau ngono ya. Ya lah. Terjemahke mah ya. Wah ini Pak. Singkat baik. Ya, lah jawaban dari yang tadi kenapa kok bencana pada terjadi di pinggir orang-orang miskin, orang-orang yang pas-pasan itu. Lah karena kalau yang diberi bencana terlebih dahulu orang-orang kaya, lah nanti yang mau membantu siapa gitu ya. Lah gitu seperti itu. Lantas apa mana ini? Ya, perputaran roda. Nah, seperti itu ya yang. Nah, di samping itu hakikatnya kalau orang yang miskin itu mereka mengira miskin segala-galanya, miskin iman, miskin ekonomi, miskin semuanya. Jadi miskin syukur, jadi cenderung hilang rasa syukurnya diberi cobaan miskin seperti itu. Tapi kalau orang yang kaya itu merasa hidupnya sudah enak, jadi mereka bisa fokus, bisa khusyuk dalam menjalankan ibadah kepada Yang Maha Kuasa gitu. Tapi jangan salah, nanti roda itu akan berputar. Kalau orang-orang kaya yang mendapatkan kekayaannya tidak didapat dengan hal yang benar, itu nanti juga akan terkena bencana gitu ya. Ini kan apa ya? Pengen pengertian ya. Karena keadilannya pangeran ki pancen digawe kaya mengkono ya. Tadi aja mbok kira wis miskin wis rekoso sengsara kok malah ditambahi sengsara ngono ya. Jajane ora kaya mengkono ya. Tadi pancen kuwi program sing dibentuk digawe kaya mengkono dhisik lah ngono ta. Nah. Iki kaya wis panjang lebar ngono rembukan. Disingkat terus ditutup pada ya. Oke. Jadi jangan beranggapan yang sudah miskin, tidak punya apa-apa, terkena bencana, semakin sengsara, jangan seperti itu. Ini memang sudah program yang sudah dirancang oleh Yang Maha Kuasa seperti itu biar keseimbangan alam itu terjaga gitu ya. Nah, saya kira apa yang disampaikan Yang Togo pada malam hari ini cukup sekian dulu. Bila ada salah dan kurangnya mohon maaf. Yang percaya monggo, yang tidak percaya silahkan dilanjut. Cukup sekian dulu. Sagung itu mati, rahayu.